Bizde Kırgızstanda erkeklerden ayalдар 58 minge köp. 58 min ayaldın eri yok. Erkek tiyeniz je Kıtayga tiyiş gerek, je eri yok yaşaş gerek, je ikinci ayal olup tiyiş gerek. Oşon üçün yok degen 58 min erkek ikinci ayal alış gerek. Emi bizdin başımızdan da bu tıyı salıngan. Biroq iştebegen mıyzam, onda iştebegen mıyzamдар bolot. Ekinci ayal algan günö degen mıyzam bar, sottolot degen mıyzam bar, biroq bizde mına Mıktıbek Aslanbek'in ekinci ayalı var, Özbek Ajı'nın ekinci ayalı var, Ketken Bakiyev'in ekinci ayalı, Aytmatov Ramatılık'ın ekinci ayalı var ele. Tursunbay Bakirulun'da maşallah anıqın nisap tolturgan. Alhamdulillah. Oşon üçün azamatlar alış gerek. Biroq ala turgan adam erkek boluş gerek. Ekinci ayal alıp durup bana birinci ayal katı öde verse korkup ketip durup yupka gire kaç oy talak beri turgan bolboş gerek. Oşo iki ayaldın başın koşup oşolordu karayıp turgan, sözüne çıday turgan bolup katınga gelip katın bolboy erkek boydan kala turgan bolsa oşol alsın. Bolbosa moga bir katın aşıkça bolot. Oşo bir katın etegen sılap uşintip tuflisini açıp jüre veriş gerek. Ben aytam deputat bolo turgandar iki ayal almaçı deputat bolboş gerek dep aytam da. Екі ayalды адилетті қарап, екеуінің құрсағын тойғыз алса, анан біреуінің құрсағын тойғыз алады. Bizde hazır okat ötpey қалғанда депутат болғысы келеді. Неге? Оңай okat бар деп. Sen өзің құрсағын түзік тойғызып, екі қатынды құрсағын тойғызып, мына ошолор тегиз қарай алсаң, демек елдің ишин кыла аласың. Болбосо иш кыла албайсың сен. Министр боло турганда 3 катын алыш керек сөзсүз түрдө. Ана министр болуш керек. Болбосо сен жарабайсың деш керек. Падыша болуш 4 ayal алыш керек. 4 ayal алып, 4 кайжык тегиз карап, 4 облустан болуш керек. Ошондо тартпайт бияка-биякачы. Анан адилеттүү болсо, сен жарайсың дейбиз. Анан bir катынды башкара албаган, бизди башкарса катын келип башкарып калганда көрдүк бардыгыбыз. Ошон үчүн катынды башкарган, адилеттүү боло турган келсе шайлаш керек болсо, басадан ишин кыл деп айтыш керек.